licio'r llyfr. Mae o'n lyfr lluniau lliwgar wedi cael ei ysgrifennu yn wreiddiol gan Sarah Roberts, sy'n arbenigraig yn y maes amgylcheddol. Mae llyr sy'n fag plastig yn ffeindio'i ffordd i'r môr a mae'n cael ei gamgymryd fel slefren fôr, sef jellyfish, a mae o'n mynd ar antur yn y tonau ac yn achosi problemau i rei anifeiliaid y môr. Oherwydd y busnes coronavirus, di pethau ddim cweit fel fysa nhw fel arfer, felly holwch eich siop lyfrau annibynnol gyntaf. Os ddim, mae ar gael oddi ar wefan y Dref Wen, neu bosib bod o ar gael oddi ar wefan Gwales, ond cofiwch enwebu eich siop lyfrau leol o fanna fel bod nhw'n gallu cael cyfran o'r gwerthiant. Dwi falch iawn o weld llyfr arall amgylcheddol ar gael yn y Gymraeg. Fydd o'n ddefnyddiol iawn yn yr ysgol, neu'r rheina na chi sydd rwan yn gorfod addysgu adra, jyst mwyn cyflwyno pwnc llygredd plastig i blant ifanc mewn ffordd syml.